Gua perkosa bunting lu. Nekan janda lah, punya laki meribad lah. Gua lagi gado-gado, gado-gado. Nekan janda. Punya laki meribad asal nonton nete dulu. Berbagi nete marah-marah. Gua. Atuh laki gua. Gado-gado. Becanya miring, jadi nah, sampai sebelah beca. Didorong susah, rantainya putus. Hah? Cari ntar saya kompak lah. Anak janda lah. Tuh ya dok, lu kenal muka dok? Cakep dok janda ya. Cakep. Kenal nggak lu gua lu? Kenal nggak? Siapa yang kenal mah abang? Mana abang? Perempuan abang, begini cantiknya. Perempuan. Perempuan mana kondenya? Ini. Keong racun. Gua pun pisang. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Emang ini perempuan apa? Perempuan lu gua janda. Gua. Oh, perempuan ya? Iya. Ini siapa sebenarnya? Emang lu kenal? Ih, Bang Naku kenal sama gua. Perempuan mana? Masih ada no perempuan. Nah. Dadanya nonjol ini kempes bagaimana sebut perempuan? Doh, Bang Naku pengen ete gua turun hak di bawah doh. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada tiga itu. Dan lebih satu. Lebihnya panjang amat itu. Dukunya bego, banyak potong. Mari saya ngotong. Aduh mati lu yang ngotong mah. Jadi sebenarnya siapa sih? Mas Aman lu gua. Oh, Mas Aman ya? Iya. Mak. Hah? Di apa? Mata mak ada empat itu. Mana mata? Itu. Ini bukan mata. Apa tuh? Lato-lato. Jadi Mas Aman perempuan ya? Perempuan lu gua. Coba madep ke sono. Iya nggak bolong ya? Ini gua kuntilanak. Ini waduh benar dah Mas Aman udah kelihatannya waduh koyo amat. Ini emak ini mulutnya kuncup amat. Kekenyangan ngecup gua. Waduh. Loh, gua punya laki 6, gua kecupin lehernya pakai ipis tuh. Itu kemarin katanya masih Sopian. Gimana? Itu mah punya laki si Sopian. Sopian? Iya. Punya emang gua cariin. Emang... pengen gak ngurus menggeri bayu asar ayu. Bener-bener. Aduh loyo gua. Sopian ntar, wah si Yung marah dia. Hah? Yung mana? Nih dok, gua juga bingung dok. Bingung kenapa? Kemarin gua ke pasar. Siapa? Gua nih. Ke pasar? Ke komplek. Komplek mana? Itu, Bung Ayu. Oh. Cowok dok. Iya. Cowok ganteng. Waduh. Gua dipanggil, Neng mau kemana Neng? Gua dipanggil Neng dok. Gua bilang dok. Dipanggil Neng? Iya dok gua. Panggil Neng. Kata gua, saya ini. Cowoknya umur berapa? Umur 40-an dah. Aduh, sedang gagahnya itu. Gagahnya dok. Waduh. Bukan janda bebas ya. Iya. Neng mau kemana? Mau beli kangkung. Waduh. Benar. Gua belaga lemes ya, gua belaga gitu. Iya. Dia bawa motor Vespa dok. Ya. Waduh. Iya, udah begitu. Pulang Neng, pulang. Gua digonceng dok. Waduh. Aduh motornya jalan, gua belum duduk, aduh dijarin gua. Itu yang bawa motor kencang aja begitu dok. Iya. Ngelancong. Ngelancong. Ngelancong dok. Ngelancong gak tuh, ngelancong gak tuh ya. Namanya gua ini ya, gua kopi gua keluarin, kue gua keluarin dok. Waduh. Dimakan gua kagak. Iya. Iya dok. Begitu dilamar mau Neng mau saya dilamar, lamar dok. Waduh dilamar. Iya. Tuh bawa ini ke batasnya, udah. Waduh. Lama. Iya. Itu burung gua buka dok di kempek 70.000 dok. 70.000. Iya. Itu gede. Itu modal gado-gadonya nggak cukup. Lu bakal gado-gado dulu ngomongnya. Iya, besok siang. Iya. Udah begitu dok. Iya. Nikah. Iya. Iya. Namanya siapa? Namanya Surya. Iya Surya. Oh iya. Surya namanya. Biar gede ke komoda. Kan namanya kayak apa berondong lo ya. Waduh mau berondong. Berondong dok. Komodo dia buka kokolor kamu udah nggak ada angkrangnya dok. Waduh nggak ada angkrang. Iya dok. Iya. Nama kayak pengantin baru dok. Iya. Dulu gua diangsak itu. Iya malam pertama. Malam pertama. Lah itu Surya ngasak itu dok. Nanti ke ujung ranjang gua dok. Neng diangsak itu. Udah begitu dok, pantat gua keluar asap dok. Ay. Kenceng itu ya. Kalau motor. Iya dok, gua udah ngangsak kan di ranjang kalau gua udah Surya, udah ayo aja asap yang merupus aja di pantat gua dok. Kayak motor kehabisan oli. Udah begitu tuh tetangga. Mas sama rumahnya kebakaran, laki gua masih Surya begini aja. Si Surya. Pantesan dia kemarin mau ribut sama Mandor Narmat. Dia ngeributin apa? Apa lu? Dia ketawa mulu tuh si penjahit tuh. Gua udah punya anak, kebanyakan tuh anak gua. Oh. Bapaknya ngono. Iya. Anak gua 4. Anak 4. Ye, jablay kali emak. Hah? Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ye. Tuh. Waduh, benar. Dasar janda. Waduh, benar. Ongkos. Gocap lagi. Goceng. Berapa duit? 5.000. Ya, buat beli menyan doang itu. Emang gua mati. Ini nyongcong nih. Gara-gara 15.000 masih ya goceng sambalnya doang. Terima kasih dari si Uyut. Iya. Gua lupa namanya. Hah? Katanya gua mau udah mendeku aja. Dari Neng Nani, dari Bang Uki ininya. Tahu lo Neng Nani? Pimpinan. Oh. Dari Gang Gledek Saimaran. Terima kasih Bang Duki. Bang Duki. Nah, pimpinan Sapera. Yang jadah, oke. Oh! Wah, lu makan Indomie kali, weh. Weh, beri mata gua dong. Si Uki mah dia makan mie, makan apa rumah tuh? Masuk gua cabean tolol. Oke. Nggak apa-apa, janda mah bebas, nggak apa-apa. Bebas. Bebas janda mah. Ah, disemprot. Ini mamaan dulu lagi. Cucu. Cucu kemana nyampe sih ya? Terima kasih yang ngasih duit pada saya panjang umur. Kasih apa? Duit. Berapa duit? Tahu dok. Tuh. Waduh, buat beli kain putih tuh. Emang gua mati. Nih dok, gua punya anak deh. Anak gua 4 dok. Emang punya anak? 4. Beranaknya dari mana? Ini, masih ada berbokong. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek. N. Ih. Terima kasih Bang Duki, ya, Bang Duki, saya Konani, Bununa, Nani, Buru kecaprak sial. Anak gua do yang pertama si Rintik do. Si Rintik. Iya. Perempuan laki. Perempuan stres do. Oh. Diajak kondangan do nggak makan kue. Habis makannya apa? Nyolongin bangku empat. Itu yang kedua. Yang kedua siapa? Si Sri. Laki perempuan? Perempuan. Oh. Yang ketiga. Tiga. Mai. Oh, siapa? Si Mai Mai. Eh, kayak lele nenggak aja. Yang keempat. Yang keempat? Laki si Wandi namanya. Wandi. Iya. Yang dagang teh Solo. Di, bukan si Wandi. Di dok, muka mati lampu. Alah iya itu. Bocernya habis kali. Atau orang bocer habis, berbunyi ke apa lampu. Emang mau ngapain? Anak gua. Apa yang kentut itu? Di rumah gua nih kentut. Lu ngeliat anak kodok si Rintik? Enggak. Belum. Belum. Iya, anak kemana? Emang mau ngapain? Mudah me duk rumah anak gua. Lagi mau main sih. Mau main lama amat. Ye, Oh, mudah iya, me apa? Gua lupa dong. Iya. Anak gua kan TV gua udah semut doang. Oh. Beli sesobok. Buat apa? TV sesobok yang begini. Ye, bukan sesobok. Iya, bro. Tombong. Ih, merah tolong. Udah pulang ke belum nih? What? Oh, belum ya. Eh! Wait, udah mendem banyak ini. Eh! Wait! Mampus lu. Ya dah. Selesai. Tidur kalian ini. Ada babi kajangan kita. Yang siapa itu? Babi kajangan. Eh, mirip emang. Iya, terlepas dari kandang, gerbang ini. Ini kayak babi nih, mana? Babi apa si Rindik tuh liwat? Wow. Nenek-nenek diterajang babi. Emak. Oh. Emak. Oh. Mak. Mati. Mak. Bukain pintu, woi, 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 bukain pintu, woi. Kita pulang, Mak, woi, woi, Mak, budak, mati angguran, Mak. Siapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumahnya Mama Melongo itu. Mak gua kemana ya? Siapa sih? Mak. Siapa? Kita, Mak, bukain pintu, bukain pintu. Anak torek nih. Mak. Mata lu kemari. Lah. Mak. Mak. Ada apa? Kata saya emak di sono di dalam. Bukan emak itu, Mak. Habis apa? Ih, orang kandang kelelawar. Bukan, Mak. Becaknya nagrok di situ. Rumah balai ada, pintunya melongo. Emak dari mana aja? Iya, mama di warung. Di warung? Iya, dagang gado-gado. Abang emak bisa? Ih, mama kemarin juga beli gado-gado 2 bungkus orang. Habis makan mati. Ditaruhin racun. Warung gua nggak laku ini. Mulut udah kayak pantat bebek. Bener kata si Uki, mulut emak kayak pantat bebek. Kaki kanan semua. Itu mata emak kemana itu bikin hilang aja. Mak, saya mau nyariin emak kemana-mana di pasar kagak ada. Ih, nyariin mama gampang. Kenapa? Di pangkalan becak. Ngapain? Ketawa lagi. Tadi saya lihat di sana emak di pelonco di rumah Serum ngapain? Ih, orang mama lagi ngelancongin. Ada berondong. Ini ngomong-ngomong turunin berat deh. Mari. Assalamualaikum. Tua-tua ribut lu. Mak bilangin, Mak. Saya nggak punya laki, laki saya mati. Mak. Laki lu mati. Mau gua konceng pulang lu. Oh, Alah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ih, torek. Tetangga tuh, Mak, tetangga. Mak, bilangin kalau ada yang ngelancong saya bilangin laki saya mati. Ih, mau gua konceng pulang dulu. Mak. Makan tetangga sama saya. Iya, Dek. Ini sebelah emak hidup, lampu sebelah saya mati. Emangnya? Jadi lampunya mati sebelah, Bang. Iya. Ih, sama hidup sini. Mana anak saya pengen nonton TV. Nonton TV, nonton TV. Ngomong nggak bisa ngomong, nonton, karena nonton. Mana budak orang dia kata dia bilang nonton TV. Ini saya mangka ke rumah emak udah bawa-bawa rolan. Apa-apa kalau mau nete mah. Iya, saya bisa numpang nete sama emak. Bisa. Makasih, Bang. Kalau enggak sama anak emak dah. Tetenya kopek. Mak. Kopek-kopek. Besok gua kajuk gua tiup. Bilangin, Mak. Tetenya Ini lampu saya mati. Iya terus. Saya numpang nete sama anak emak. Itu loran nggak jadi nete ini anak gua. Ah, tete mak emak ya. Ini embung. Mama tetenya panjang. Udah bau kalong. Udah jangan lah. Aduh loran nggak jadi nete itu mati dulu. Tete. Iya nih tarik lah di rumah ya. Ini mah jangan malu. Mak, bagi mak. Apa? Biarin kempes. Ya habis tete mati langsung. Tolol, tete-tete diomong. Kesumpahan gua. Alah, udah nggak ada rewasa ini ngomong bodo amat udah pada tua. Emang mama udah gak ada ruasa. Kadar mana lu? Ini siapa, Mak? Ini bini gua. Nenek-nenek beda ya. Anak mah anak. Orang saya malah punya laki. Ini anak emak. Iya. Anak. Kirain saya orang gondang. Anak sama mikir mas saya udah tua, umurnya udah 74. Iya. Kan udah umurnya 74 berapa bulan lagi? Hah? Berapa bulan lagi? Ya paling sebulan 2 hari. Saya mah takut ditinggal emak. Mak. Udah, Mak. Mak makan capek lembek lagi, Mak. Gua mentar digitak lagi, digitak dibangunin. Umur emak mah panjang ya. Kayak balon tuh ya. Meledus mati. Cuma ditojok tolol. Oh ditosok. Iya. Ini ngomong-ngomong emak tadi dibagi duit sama siapa? Anu Bang Berapa? Duki. Oh terus? Mau Bang Duki. Iya mak, saya juga bingung mana besok hari Senin yayasan mak. Mungkin punya yayasan. Itu kebeli beca satu. Tolol, malu tolol sih. Udah tua ngambilnya. Mak mati aja emang mak. Kalau mati mah yayasannya impas. Ntar saya nangis. Nggak di backing nggak? Enggak. Ntar, emang ibu kenapa emak saya mati? Waduh, mana utang yayasan emak banyak. Terus impas? Impas dah. Impas mak. Gua di kuburan uyak nggak bisa. Kuburan rame. Masa iya? Rame banyak temennya. Bener. Banyak tukang bakso, tukang mie ayam. Ini udah di kuburan. Ada si kuncir di sono. Si kuncir kali di sono ya. Weh. Mak, oh si Zen mau kemana? Mak, ada si Zen lagi mungutin aku ada sono. Ada banyak rame, banyak temen mak. Jangan lah. Ngomong ke situ tolol. Bih, saya mau ngomong apa nih? Yang mati kayak pengen hidup. Saya mau ngomong tukang nasi goreng sih. Saya ngomong dulu, jangan sembarangan. Kenapa? Ih, banyak temennya. Lah, ya, mak juga ngomong begitu. Tuh kata emak banyak temennya tuh. Iya udah emang suruh banyak temennya. Iya lah, di sebelah kamar gua ya. Iya, mama tolol. No, sekarang begini. Ah. Nah, dulu pada pulang-pulang gua minta lagu Bang Dodo. Saya? Ih, nggak bisa nyanyi saya. Minta lagu. Lagu apa? Udah habis. Ih, nggak dibayar dia masih Sidul. Yang punya kerja. No. Yang punya kerja apa namanya? Bang Nakup, kup kup kup. Bukan si Sidul namanya. Bang Nakup, kup kup. Bang Nakup. Iya udah dipisahin mah sama dia, sama papa pesta. Bapak Nakup. Pantes nyariin emak. Iya udah dipisahin sih kalau ada mas sama. Biasanya apa bang? Bil bensin sama Greta. Widih, nunggu apa ayam sakit dibakar. Nih saya minta lagu ke sana. Mak nungguin sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ya mak bismillah apa-apa juga. Tumben biasanya mah kagak nyelonong. Ya. Ya Maya, mak di pantat saya ya. Kan saya kentutin mental. Mau apa? Emang gak berongsai. Ini botak sih. Gak berongsai. Kok bang. Udah kayak ondel-ondel. Kayak ondel-ondel. Ondel-ondel sisi. Nih, ondel-ondel nanti kita joget. Itu mama, ondel-ondel. Oh, nasi atang itu mah erel atang. Bagaimana jogetnya? Pantes. Mantap saya tonjok ke bangku ya. Kayak ntar mau ini di komplek begini aja. Iya, ondel-ondel kan ini. Udah pulang bawa sayuran, bawa buah-buahan. Anak lu ngalah gua tolol aja, geblak. Wih, cakep deh mah anaknya mah. Udah keluar. Udah. Iya. Lah gua ngalah punya dia sih. Tuh pakai tuh malu. Ini botaknya bukan botak sembarangan dong gua. Iya. Kan gua lagi ngaso di becak kapal liwat, main bawa kapal separo. Ada tanyiannya, Mak. Iya. Yang lagu dangdut. Bagaimana? Janda mana yang palanya botak? Emak pada benjol, emak gua palanya pada benjol. Kurang kuat. Ini sakit ini. Mau ngapain? Pakai. Enggak, pantesan begitu. Begini dong. Iya. Kayak pantat monyet itu. Mak cakep, Mak. Masa kutut-kutut beronang. Makanya beronang dulu jadinya ngomongnya beronang lagi. Salah itu. Rambut udah kayak kandang embe. Salah itu. Enggak, benar. Gua minta lagu ya. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Waalaikumsalam. Oh, belum. Mak minta lagu, Mak. Buat baba, buat baba. Iya Allah, baba-baba gua. Iya. Wah, di dalam mobil ada yang kentut. Woi, apa itu gua dikentutin? Iya loncong tuh budak. Aku pengen kencing dulu, masuk. Atau gua jadi. Dia kekenyangan kopi kali itu. Sedangnya gua lagi nyender itu yang kentut. Kencing air mata gua dikencing kalau gua basah. Atau gua sedang nyender. Ada yang kentut panjang amat tuh kentut. Udah salah kayak asmat dikentut nih. Ya kali mah keinjak kakinya. Kita lagi nyender di pintu, Mak. Karena gua basah, gua kencing. Coba kita cabak. Jangan lah. Merengket kali, Mak, lagi merengket ya. Mak kalau pagi-pagi pakai burung bango mah merengket nggak dapet ikan. Ikan kalau nggak dapet ikan, Mak, burung. Burung kalau nggak dapet ikan marah-marah, Mak. Ini nih merengket. Salah. Amat. Ini perabotan apa ini? Lenong. Ada lagunya? Ada. Ada lagu gua. Minta lagu. Ya. Ambil. Ambil gua. Dok, gua minta lagu, katanya diambil. Apa? Lagu kali jodoh, katanya diambil. Kalau diambil pukulnya apa gimana? Bagaimana, bagaimana? Jangan marah dong. Jangan marah. Kamu banyak ini adu sama saya. Lu kan lu. Ayo kamu adu. Weh, kan lu bini gua tolol. Bini ngecabak lu. Bininya. Anak gua. Anak lu, gua lupa. Minta lagu sih marah-marah sama saya. Nah, si Dodo. Atau mana lo marah-marah jangan sama saya. Udah dulu siap. Mau ribut ayo, mau di atas apa di bawah? Minta lagu dong. Minta lagu. Ya, ini pada Lenong ya? Leno. Ada lagunya dong. Ada. Minta lagu dong. Kali jodoh dong. Lama. Bisa nyanyinya? Bisa nyanyi mah. Coba kalau bisa saya mau denger dulu. Coba Pak, saya ngapain? Lu dengerin dulu. Ya. Ai, laju-laju nona perahu laju. Ih. Gampang. Gampangnya ya. Bisa nggak? Gampangnya bagaimana? Emang nggak bisa? Ih, emang titik besi cowok besi. Gampang begini. Nang neng nang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Cerek, bisa percet kecrek. Oh iya. Mak, Gampang. Bisa. Bisa. ini lagu apa emang? Mak? Ikutin nih lewe. Enakin nggak? Kenapa rumahnya susah, gua ke sono salah, sini salah. Lah emang dari dulu gua jasar terus. Mak. Gua mau ke sono sono. Main kemana, datang kemana? Udah jangan coplak aja tolol. Gua mau nyanyi. Hah, mana musiknya, Mak? Ah. Woi, woi, jangan kongko, woi, musik. Mak orangnya pada tidur. Ah. Ih, mulut lu jadi lama amat mulut gua. Ah. Aduh. Iya, ai, ya. Ai. Ai. Iya, udah jangan buka gua sana orangnya. Ai, laju-laju nona perahu laju. Nung nang ning nang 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 percet. Emang Mak makan apa? Mengajarinnya begitu. Jangan mulut gua, gampang, gampang. Ajarin dong tukang gampangnya. Coba deh. Itu begitu dong. Iya. Yang ngikutin mulut gua. Nih, gampang udah bisa. Suling. Oh, pakai suling juga. Aduh pakai. Romo, Pakai. keset. Sampai ke bawah pakai semua. Oh, jadi satu-satu ya? Atuh. Iya. Kecerek bilangin Gampang dah. dong. Kecil kali yang percet kecil. Hah? Ini bentar lagi malam ini. Lu ke sono ngadep ke situ. Ih, tololnya si stres. Mendingan orang stres makan di warteg kagak bayar. Ai, keramat apa bapak nakku? Di kali anjing. Kejut pret. Udah yang bener, Mak, yang bener ya. Coba lagi. Satu-satu. Ya. Iya. Ai, keramat apa bang aku di kali anjing? Mak, Mak, yang bener, Mak. Waduh, Hayya. Kita sih umum yang. Hayya. Iya kan ini. Hayya, iya, on sama. Hayya ini mewujud ah. Mak, yang bener, Mak. Waduh, mana punya utang gua bungkus si kucir. Mak, orang menyanyi udah katanya suruh satu-satu. Yang enak aja. Eh, nggak kebayar lu, Cir. Cir, nggak kebayar lu, Cir. Dulu ini yang makan si goreng gua bungkus sendirian deh. Mana baru datang utang gua nasi goreng gua bungkus. Coprak lu. Ini ya saya ai buang gitu. Oh, barang. Gua jadi anak yang enak. Iya. Emang laku apa, Mak? Kali jodoh. Kok ribet amat kali jodoh? Atuh joget kali jodoh. Saya joget. Ai, keremet apa orang kali baru di kali anti. Woi, nyanyi. Katanya bareng nyanyi, itu bareng. Di nongkrong di situ barang 3 tumpuk mah lagi. Enak. Ya. Jadi ini jadi. 50. Udah dibayarin lenong mah. 65. Udah dibayarin lenong udah. Ih. Habis. Yang dibayar udah pada pulang, tinggal aku ngitek-ngitek. Ai, keramat apa panakku di kali anti. Bener, enakan nyanyi mau beca mah. Enakan nyanyi mau beca. Iyalah, beca berturunan senang. Ada dompean 65. Wadah, atuh udah lebih tadi kita ngeliat pada merah. Ini mau nyanyi apa mau ngitungin sih? Ah. Mulut udah kayak ikan penjahit. Ai, keramat apa kali baru di kali anti. Siang malam Bang Surya, saya tangisi. Kalau saya pandang, yang rada bagusan. Ikuti. Ayo babi kayangan ini. Babi kayangan, enak aja di babi duitnya banyak daripada ngikutin mas Kalau ngepet babi kalau kagak bisa maju. Lo gua apa ini? Masih ada? Ada. Saya nyanyi. Buat siapa, Mak? Itu bekas semua semua. Iya, buat orang sini, Pak ya. Kalau tidak karena pulang. Sambar keledek. Mak, ini gelagat cuman dong. Ih, mak ngomong itu aja ke aku. Malam ini. Tadi saya nyanyinya kemana ya? Bodo amat, penting juga deh. Mikirin saya senang seberapa. No, pasti gue lepet tuh. Setengah bulan tolol. Bukan saya karena kotor. Woi. Orang nyanyi pala gue dipentol. Nggak ada sayuri begitu. Udah ngeraya lagi ya. Kalau nggak karena itu mah nggak ada si Tile. Kontol kuda. Mak, orang lagi nyanyi nih, yang bener nih. Ini Haji nih, Haji Nakup. Haji ini nggak boleh ngomong jorok. Haji Nakup ini. Haji Nakup, maaf ya. Duh, nenek-nenek. Nakup ada apanya? Ada kontol. Maaf, Bapak Haji lah, nggak sengaja. Aku nenek sial. Bukan saya karena bulan pun. Tidur aja tuh. Mana ada lu pada? Waduh, enak tidur, enak tidur. Udah, gua mau disangka ya. Iya. Disangka anak mana? Bukan disangka Maridi. Ini yang baju biru siapa ini? Ini si Mamai. Oh, apa sih siapa? Mamai. Mai Mai. Mai, Mai. Waduh. Lu mana anak begini malah nyari duit? Mak kayak biawak aja. Nyari duit kemana, Mak? Aduh begini ini orang tua begini, anak tua begini kali lu mencari duit. Apa yang nyari? Aduh, gua mau orang tua. Lagi kecil ngebanin lu, sekarang lu nyari duit. Oh, gantian. Aku ya nong, kalau pengen begitu mah, gantian. Oh, begitu. Iya. Begitu, iya. Ah. Ini ada lu kemana si Bontot? Wandi. Iya. Ada Wandi. Ada Wandi. Oh, enak biasa jadi anak. Begitu doang 600. Di bang nenteng termos doang. Iya enak sial. Mati kek. Makan darah aja satu anak sial. Jadah. Mati kek. Kok takut setruknya begini aja kan ngeri. Itu udah aku yang mangkal aku. Ini istri nafsu. Mah, nggak ada yang beli, Mak. Ah. Kita bingung, Mak. Kita nggak laku, Mak. Ngobrol aja, ajak ngomong. Tuh. Kita dagang sepi. Hah? Biar mau adanya ini. Ayo mak. Beneran tolong dia pengajak lagi. Sial mana? Mak jangan pakai karet tuh, pakai pukulan gendang tuh. Wah, diapain, Mak? Ya bener weh. Kudu kepeng-pengan sih. Ditolong nih. Mak, kita minta duit, kek. Lu lagi duit duit. 2.000. Kenapa 2.000? Untung dagang nggak laku. Macam laku lu dagang ngejorek. Orang mah dandang, lu dagang mah. Jadi orang pada demen. 3.000, kek. Lu naik dari mana lu? Lu naik sial. Datang mau jam 7, jam 2:30 baru dandan sama jalan. Kita tuh dibagi duit, Mak. Ambil modal. Mak, Iya. kita dibagi duit, Mak. Punya pulangan. Oh, Mak, Mak mau. Mana gua pegang? Lu takut hilang. Nah, itu kan gampang kali. Kalau diomong goblok. Emang itu emang duit pelampang diomong. Loh, loh, loh. Dari kakak aja, Mak. Iya, kan ada tuh tadi. Kita dibagi duit, Mak, sama kakak aja, Mak. Iya. Mari mak pegang tuh takut hilang. Mak. Ono mah nyanyi aja, ono mah panjer pelampang. Aja pelampang dipegangin dulu ya. Emang udah punya pelampang? Jadi pelampangnya bagus, jadi bangkunya pada reot. Kemarin kok mejanya alasanmu sambungan melulu. Mak, gua ucapin makasih, Mak. Dari kakak Najam yang punya kali baru. Baru kakak Najam. Iya, dia mah guru TK, Mak. Iya, gua tahu. Dari Bang Surya, Mak, dibagi. Iya. Ucapin, Mak, doain, Mak. Julin bagi dong doain. Jadi yang mau megang dah. Ya. Ini pegang. Ya, mudah-mudahan Mak cepet mati. Lu lagi pegang-pegang goblok. Nih kalau gua mati di sono ada temennya. Aduh. Doain, Mak. Aduh dibagi gua nggak doain. Dempenan mana tuh anak emak? Oh, bapak aku bisa tambahin, bisa doain. Kalau nggak dikasih, bapak aku. Makan aku ajar emak ngedoain makan sama anak emak didoain ini kan buat beli beras. Bapak aja kalau gua dikasih, gua doain. Tapi yang dikasih. Embung emak. Lu dikasih doain. Mak, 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 siapa yang doain? Iya. A'udzubillahi minasyaitonir. Seton. Asli ya, Mak. Mak, makasih ya mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah dari kakak Najam, Bang Surya tuh. Pada sehat semua. Buat beli kopi mak. Bener ya, Tom. Ya mak. Ayo, gedein tidur aja, Mak ya. Iya, aku menyari dari tadi dari mana lu, Tom? Habis tidur mak. Mata dua ke hijau, mata hijau kemana anak mencarinya nih. Gue omelin aja anak, kalau nggak diomelin, buang dah. Apa emak yang ngajarin? Besok kalau main di rumah gua ya, gampang bangku yang itu. Tuh mak dari kakak Najam mak. Bapak Najab ya. Kakak Najam yang punya TK. Iya. Guru itu mak. Pak guru pada kesehatan yang umur. Mak, bagi 200 itu. 50 kemana kali boleh kantong. Mak, jangan kelibut sama saya. Oh, 40 enggak. Lu ngajakin berantem sama saya. Iya, anak orang lama lagi gojek 200. Mak, goblok. Berapa nih? 50. Berapa? 50. Berapa? 50. Berapa? 50. Jadi 200. Kemana lagi? Ini mah nomornya digigit tolong. Ini tadi yang di dalam menghitung aja 200. Bener kata si Rintik mak. Itu 200 mak. Itu nomornya 4 digit. Iya makanya mak harus makan sekolahan kayak kakak Najam. Udah. Tuh mak. Yang nih. Janganlah. Terima kasih Bapak Guru, pada sehat semuanya. Kantongnya nang besok. Enggak, di sini merapat. Nah, sekarang begini Tom. Ya mak doain dulu makasih mak. Ya, kita doain pada sehat semua ya. Iya, Mak. Kita dapat rezeki banyak Bapak. Iya mak. Yuk. Iya mak. Lu ajak jalan-jalan lihat pemandangan. Ayo. Bingung Rintik, mak. lu beli Mak. apa? Mana mak? Minta beliin oleh-oleh ya. Beliin oleh-oleh yang paling enak sekali. Ah, coklat. Paku alus. Mak. Tong diajak kemana? Jalan-jalan. Ya udah mak. Yuk kita udah punya duit mak ya. Yuk kita ke pasar belanja beli kaos ya mak. Masuk, gua kunci ya mak. Gua kunci nih. Sana lu. Gunung Sinur pasir yang putih. Gunung Sinur pasir yang putih. Mama muda, airnya dalam. Berhasil kita balik Ustaz Duras Panci Saung. Iya. Bangun tidur, Secara kepala Bawa bininya juga dikawin sama Bang. Kita cari perempuan. Iya. Bangun tidur kepala pusing, habis begadang lagi semalam. Kita jalan pelan-pelan, Bang. Kita tanya-tanya. Kita tanya-tanya, Bang. Di mana itu pesantrennya Kiai Samba? Betul, Bang. Mudah-mudahan ada. Ayo, putus anginnya. Saya cari putus talinya. Saya cari. Bingung tong mak kalau banyak orang mak. Mak, ada emang kalau ngerambet cepet. Kamu Jam berapa? Kenapa nanyain jam deh? Jamnya samaan. Oh, pulang saya matre. Jamnya sama. Kenapa ada nanyain jam? Mau pulang ya? Enggak. Kenapa memangnya orang pakai jam gue ditanyain? Enggak. Karupuk, karupuk, Kerupuk tuh. Kerupuk tuh. karupuk. Bang kerupuk kayaknya udah pengen keluar jasa mak. Sal tukang kerupuk nyasar ini. Iya. Permisi, Mak. Oh iya. Mukanya mana? Servis jok kursi kasur. Wah, udah lama nggak nyervis kasur kayaknya. Nomprah aja dia. Servis jok kursi kasur. Udah nggak ada sekarang banyak tokonya. Permisi, Mak. Iya. Boleh bertanya? Boleh? Kenapa kakinya kanan semua? Emang udah burung bebek begini aja. Mau orang? Aduh pukul ya kenapa saya? Coba maju. Iya. Coba mundur. Bagusan mundur sama maju. Gua setan. Muka Ma yang mana? Ini. Oh. Ada apa sih nanya? Kok matanya ada empat? Ini bukan mata. Habis? Lato, lato. Oh. Bibir mah bagus. Ih, Kayak pelembungan. ada namanya kayak janda. Ini anak di ngapain dia itu? Ini anak saya. Oh. Oh. Dari mana lu? Ini anak. Kalau gua omelin anak, lihat nih orang tua. Biarin lagi damai. Mana kenapa? Dah, kata gua, dah lu kalau masih hidup gua pejet-pejetin. Mak, lo nggak pengen ganti mak lah. Orang sekarang tua saya dipegangnya ngegibas. Aku gua emang mau diganti emang pakai batu batu. Mentang-mentang udah punya kono mak. Iya, emang. Dipegang begini. Mak, anak Ma ini kayaknya sering makan obat anjing deh. Barang kentutnya bau. Boleh saya tawar dia, Mak? Mengapa? Saya mau taruh mukanya di TikTok, Mak. Jadah tiap hari nongol dulu. Karupuk, karupuk. Bang, nama saya bang. Oh, Bastian ya. Nama saya Bule bang. Nama gua tolol. Mati sama gua malu. Di sana sama gua kagak bisa ngejitak. Di sini mati sama gua lu. Iya. Abang yang kemarin di HP ya. Jangan lupa tap-tap layar ya bang. Satu kok kocoprak mulu kayaknya. Kalau bukan Abang kemarin kita lihat di tok-tok bang. tok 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 mata lu soek. Itu yang kemarin katanya lagi ngirisin bala-bala. Kamu nanya, Bang. Ya, Ini kampung apa? Kampung Kali Baru bang. Ye, katanya Palembang. Ini tolong Mau mana? nanya saya, Mak. Numpang nanya. Iya. Di mana ada pondok pesantren? Enggak ada sini, Mak. Oh, enggak ada. Iya. Pondok pesantren. Gini miring. Itu belah situ gini miring bang. Ini apa lagi? Siapa mak? Siapa mak? Pak Ustadz. Oh, pesing amat ya. Ini, Mak kenal sama dia, Mak? Kayaknya kenal gua yang ini. Yang ini juga wah, ini nih yang kenal banget mah nih. Tukang lontong. Bukan. Ini tukang ikan yang kalau nggak salah. Ini ditarik-tarik kayak ketemu gue ikan kopi kali. Hei, Bung. Hai Bung, hai Bung. Semalam lihat dia di TikTok. Malam bang. Iya. Bener saya mati lah lihat dia. Ngelep-ngelep. TikTok apa? Makanya kau jangan duduk di beta mulu. Gua nggak ngerti TikTok lepek. TikTok asal dipencet keluarnya meletok. Itu namanya TikTok. Jangan lupa tap-tap layar kalau nggak ada paus, ya ikan cupang di sini ngereret. Nyarinya di mana nyarinya? Nyono di tukang beca. Gua nggak ngerti tolol. Burung gelatik naik mobil sedan. Yang dua cantik, yang itu kayak orang edan. Lawan mah burung gelatik nemplok di kaca. Yang dua cantik, yang satu tukang becak. Masih teh. Masih sekolah. Oh, Iya. Dia gurunya satu nggak ganti-ganti. TK. Sekolah TK. Tumben ngegalakin kamu. Tumben ngegalakin. Ada gurunya Najam, mana si Najam tadi? Nggak biasa-biasanya dah. Berubah ini orang. Nggak kayak dulu kalem gitu. Oh sekarang apa nyamperin? Kata gue mau jadi kompor. Makanya kita hati-hati jangan sampai dia kena. Ini bukannya Ustadz Dur. Dur Peto. Iya. Bawa peluru Ini 12 bukannya marbot mainan. Oh. Oh, marbot. Masih kenal. Oh saya masih kenal. Ini. Ustadz Samir. Iya. Saya. Atuh dewek mau nggak berbilang lagi ketemu Ini di ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong, Pak Kiai kemana ini Pak Kiai? Main di rumah temen. Atuh ini mau beneran main terus. Ini kentut. Ye, kentut sembarangan aja. Muka gua di belakang. Gua kan di belakang gua. Mana kentutnya bunyi tit. Gua kayak nahan dari tadi, tolong. Kayak laki bini ya berdua. Itu siapa yang musafir? Ini siapa? Pak, Oh, kebetulan Bapak ada di sini. Bagus, semangat main di rumah temen. Jam 6 pokoknya mau berhentinya. Dan kalau nggak jam 6 mati urusan. Lu yang namanya Sabule kan? Betul, Pak. Enggak apa-apa lu udah perkosa berdua kan. Lu kenapa ngikutin gua? Nah, woi gua boleh ngurut si Saman ini. Iya. Udah lu monster sama gua aja. Ikut gua ke Salila. Ustadz Durasman. Iya. Saya minta maaf kalau perjalanan Ustadz saya begal. Ini kenapa marbot jadi begini nih? Kenapa? Pakaiannya beda. Oh, pakaian gua banyak. Kemarin mau begini saya jalan. Oh, itu enggak. Iya. Sekarang mah udah struknya udah beres. Ini begini. Oh Pak. iya, besok begitu pakaian bini nggak ada yang utuh. Ini ngomong-ngomong, Pak Kiai di mana? Saya mau nanya istri saya. Pak Kiai siapa? Kiai Samar. Kiai Samar? Iya. Oh, rupanya tengah malam gini jalan ke Kalibaru nanyain Kiai Samar. Ini di Palembang bukan di Kalibaru. Di mana Palembang? Ono sinakut lagi adon. Ceritanya Bang. Oh, di Palembang. Di Palembang. Jangan nanyain Kiai Samar yang kagak ada. Kenapa lu ketawa? Lu diam. Diam. Diam, jangan ngomong. Semangat main di rumah temen, semangat. Bang, sekarang mah begini saja Bang. Ya. Yang namanya saya jauh dari sana sampai ke sini Bang. Betul. Saya mau cari istri saya, di mana istri saya? Oh, lu rupanya dari Bogor mau ke Palembang mau cari istri lu. Iya, betul. Yang bernama si Rogai. Iya. Ah, dia udah enak. Udah enak. Tadi saya lihat dia dibonceng pakai motor. Ulah. Lu musuh gua kenapa deket gua? Ada kali ini. Ih, gua mah kagak mau bertemannya kupingnya caplang. Ih, kuping kayak lenci. Ngomong. Lu diam, Bang. Diam. Lu diam. Lu diam anak muda sial. Jadah. Maksa. Datang jam 7 tidur bukannya dangdan 2:30. Jadah. Begitu doang 6. Hei, Tat. Gua tanya dah. Lu nyariin istri lu? Ketawa nih anak. Udah cari. Lu nanyain dia? Iya. Hah? Dia udah bagus datang jam 7. Besok cerita begini lagi ya. Udah jangan. Hajar, hajar. Benar. Gua hajar. Ini main rumah temen jam 6 habisnya. Awas. Lu tak cariin istri lu. Iya, gua cari bini gua. Ada. Di mana? Tapi satu syarat. Apa itu? Bisa istri lu gua kasih yang udah dilebak sama Bang Kilap. Memang gua tipu lu merampok secara halal. Pak, saya mau nanya. Iya. Apa itu lebak? Iya, yang daud-daud. Jekelan ngapain tuh jekelan? Lawan jekelan. Tat. Emang gua sengaja. Hah? Ini kerjaan yang enak main. Udah iya, ya ada sial. Sial, gua menyadar. Datang mau jam 7 tidur di langkan. Ya Tat, memang sengaja gua datang ke rumah lu merampok bertiga. Secara halus. Gua tipu pakai tipu muslihat. Gua pengen tahu tenaganya dia. Ini gua lagi ngomong PA. Yeay. Muka-muka di tengah, bujan makan hati lu sama gua. Ini Bang orangnya Bang, yang udah nyulik bini saya ya Bang. Udah terlanjur lu tahu. Iya. Hah? Lu mau apa sekarang? Biar bang. Ya, siapa dia bang? Abang apa bang? Eh, lu gak usah ikut campur. Nama Anda namanya siapa? Hah? Ini bang. Oh, Bastian. Bastian nama saya bang. Oh, Bastian. Iya. Abang, pulangin bini orang bang. Yo, gua nggak bisa mulangin, nggak Abang sembarangan. dosa bang ngambil bini orang abang. Eh, gua berbuat nggak mikirin masalah dosa. Hah? Yang penting perbuatan Tapi gua abang hasil. Dosa bang nggak boleh bini orang. Lu jangan ngomong, tutup mulut lu. Gua bicara dengan Ustaz Nur Rasman. Punya urusan dengan Ustaz Nur Rasman. Tat, ngomong begitu banyak bini gua mana? Keluarin. Bisa gua keluarin bini lu. Gua minta syarat, perempuan gua bawa. Yang mana? Ini dua biji. Eh, jangan sembarangan. Hah? Kenapa? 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 Lu kenapa? Wah, begitu aja pagi. Woi, kapan beresnya? Woi, jam 6 baru berhenti. Temen mama jam 6 bang. Woi, deket sekolah, belum. Ini gila semua. Kapan lagi kita mau mandi rumah temen mama jam 6. Banyak gila kan gila semua ini mah ini. Oh, mikir. Mikir. Lu denger gak syarat gua? Lu bang, abang boleh aja ini hari bininya dia nggak dipulangin. Abang terkait bini adek saya, empok saya bang. Oh, mau saudara. adu. Saudara lo? Ah, saya bang. Hah? Abang boleh bawa nih bang, jatuhin dulu. Oh, anak. Anak. Ngelawan tua bangka. Gua malu makan aja nih. Duh. Emang dari tadi pengen Ini, ini gua kesel, weh. Emang ngalingin aja sih. Ngalingin ah. Bang Umar. Abang, naik ke panggung. Abang, emak kita jangan digebuk, abang. Saya kagak tahu, Dek. Iya, abang. Saya kira ini penjahat. Ini emang masalah dan sebab dan musababnya ada apa, abang? Ceritanya dia itu menyamar. Terus? Jadi kiai. Terus? Katanya punya kobong di daerah Palembang. Saya datang ke sini. Terus ini kemana? Dia bawa bini saya. Ya untung aja. Jadi bini abang dibawa? Dibawa. Atau syukur. Iya. Dibawa. Abang kagak ngempanin, bang. Kita cariin. Iya. Sama di mana ada nih? Iya, Mak. Ayo. Bisa, Pak? Ayo. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Sang selamat. Kami berdiri dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi.